Үөһэ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр социальнай суолталаах тутуу үлэтэ тэтимнээхтик ыытыллар. Сынньанар уонна чэбдигирдэр киин итиэннэ 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын икки мэндиэмэннээх саҥа тутууларыгар биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. 1905 сыллаахха тутуллубут Кэнтик нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ эргэрэн хаарбах туруктанан, олохтоох нэһилиэнньэ ахсаана сылын ахсын элбии да турарынан сибээстээн, үтүө дьыала чэрчитинэн 120 миэстэлээх 700 квадратнай иэннээх саҥа дьиэтин тутуутугар билиҥҥи кэмҥэ ис-тас үлэтэ бара турар. Онно ЗАГСабыт киириэхтээх, библиотекабыт киириэхтээх, бильярднайдаах, тустуу, туох. Олорон посадочнай миэстэтэ 120, 700 квадратнай метрэлээх объемнаах. Нэһилиэк сынньанар уонна чэбдигэрдэр киинин түннүктэрин туруорууга Дьокуускай куораттан Центр окон маастардара ылсан үлэлииллэр. Ну, у нас получается 10 дней по договору. Ну, попытаемся дней за 7 закончить. То есть вот второй день мы уже почти закончили один витраж. Еще 2 дня и второй витраж закончим. Погодные нет, не мешают, потому что если идет дождь, мы вот работают внутри люди. Маны тэҥэ Кэнтик нэһилиэгин биир улахан тутуутунан 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын саҥа икки этээстээх таас дьиэтэ буолар. Быйыл водной ыла хайаан да киириэхтээх. Онто үлэ бара турар, материаллара барыта кэлэ тураллар. Таас билигин үлэлии турар десаппыт 50 миэстэлээх, онтон 75 миэстэлээх оҕобут ахсаана очередностьпут барыта ликвидацияланыахтаах. Олохтоох дьаһалта Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствота олохтоох нэһилиэнньэ инициативатын өйүүр граныгар хапсан, Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт олохтоох нэһилиэнньэҕэ улахан сүдү суолталаах Кыайыы скверин тутуутун саҕалаан, алтынньы ый онус күнүгэр арыйар былааннаахтар. Кыттыбыт дьоннор ааттара киирбэккэ хаалбыттар, сэрии толоонугар охтубут эрэ дьоннор киирэ сылдьаллар. Ол иһин быйылгыбытыгар буоллаҕына 128 сэрии толоонугар охтубут дьоннор, 63 киһи сэриигэ кыттыбыттар уонна 107 үлэ трудовой фронугар үлэлэспит дьоннор ааттара киирэн биэриэхтэрэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.